Ӕвдай бинонты мкъӕйтты схорзӕхджын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй. Мадзал сбастой бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдиондзинады ӕппӕтуӕрӕсеон бонимӕ. Кадджын уавӕры бинонтӕн радтой уарзондзинад ӕмӕ ӕууӕнкдзинады майдантӕ. Се хсӕн уыдысты къӕйттӕ 25 азӕй фылдӕр иумӕ ӕнгом цард чи кӕны, уыдон. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ бацӕттӕ кодта бинонтӕ дуне уарзондзинады бындурыл, зӕгъгӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сахаттӕ. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны концерт. Аци гъуддаг ка ргъуди кодта, хеуй цӕрӕнбон берӕ уод. Е уважать кӕнуй фиццагидӕр ӕхе, удта мӕнӕ пожилойтӕ мах хузӕн. Мӕхе дӕр дзӕбӕхӕй ку фӕццӕронцӕ, ечи мохӕн амондӕд. Главный бахеру манхами кадр присутствовать кӕнуй, всем желаю здоровья, счастья, взаимопонимания. Семья, как издавна водится, это опора государства, это ячейка общества. И я думаю, что сейчас это как никогда актуально вот в наше такое непростое время, чтобы семейные ценности, они передавались, да, чтобы молодое поколение смотрело.